Good morning. First of all, I would like to wish you all a happy Independence Day on the behalf of Sri Vivekananda International School. On this special day, our school has organized a live streaming of cultural events to celebrate the 75th Independence Day. I would like to welcome teachers, parents, students and everyone. I humbly request Mr. Dinesh Manjunath, Chairperson SVIS, to deliver his presidential remarks. ಎಲ್ಲರಿಗೂ ಶುಭೋದಯ. ನಾನು ದಿನೇಶ್, ಶ್ರೀ ವಿವೇಕಾನಂದ ವಿದ್ಯಾಸಂಸ್ಥೆಯ ಅಧ್ಯಕ್ಷರು. ಇವತ್ತು ನಾವು 75ನೇ ಸ್ವತಂತ್ರ ದಿನಾಚರಣೆಯನ್ನು ಆಚರಣೆ ಮಾಡ್ತಾ ಇದ್ದೀವಿ. ಮೊದಲನೇದಾಗಿ 75ನೇ ಸ್ವತಂತ್ರೋತ್ಸವದ ಶುಭಾಶಯಗಳು ನನ್ನ ನೆಚ್ಚಿನ ವಿದ್ಯಾರ್ಥಿಗಳಿಗೆ ಹಾಗೂ ನಮ್ಮ ಶಾಲೆಯ ಪೋಷಕರಿಗೆ. ಸ್ವತಂತ್ರ ಸಿಕ್ಕಿ ನಮಗೆ 75 ವರ್ಷಗಳಾಗಿದೆ. ಆದರೆ ನಮಗೆ ಕಳೆದ ವರ್ಷದಿಂದ ಎಲ್ಲೋ ನಮ್ಮ ಸ್ವತಂತ್ರ ಸಿಕ್ಕಿಲ್ಲ ಅಂತ ಅನ್ಸುತ್ತೆ. ಯಾಕೆ ಅಂತಂದ್ರೆ ಕಳೆದ 2020-21ರಿಂದ ನಾವು ನಮ್ಮ ದೇಶ ಇಡೀ ಪ್ರಪಂಚನೇ ಹೆಚ್ಚು ಈ ಕೊರೋನಾ ಮಹಾಮಾರಿಗೆ ತತ್ತರಿಸಿ ಹೋಗಿದ್ದೇವೆ. ಹಿಂದೆ ನಾವು ಸುಮಾರು ವರ್ಷಗಳಿಂದ ನಾವು ಹಲವಾರು ಸಮಸ್ಯೆಗಳನ್ನ ಧೈರ್ಯದಿಂದ ಎದುರಿಸ್ಕೊಂಡೇ ಬಂದಿದ್ದೀವಿ. ಹಾಗೆ ಇದನ್ನು ನಾವು ಎದುರಿಸ್ತಾ ಇದ್ದೀವಿ. ಎಷ್ಟೋ ಜನ ತಮ್ಮ ಅಮೂಲ್ಯವಾದ ಪ್ರಾಣವನ್ನು ಕಳ್ಕೊಂಡಿದ್ದಾರೆ. ಆರ್ಥಿಕವಾಗಿ ದೇಶ ಹಿಂದೆ ಹೋಗ್ತಾ ಇದೆ. ಸಾರ್ವಜನಿಕರು ತಮ್ಮ ವ್ಯವಹಾರದಲ್ಲಿ ಲಾಸನ್ನ ಮಾಡ್ಕೊಂಡಿದ್ದಾರೆ. ವಿದ್ಯಾರ್ಥಿಗಳಿಗೆ, ಎಸ್ಪೆಷಲಿ ವಿದ್ಯಾರ್ಥಿಗಳಿಗೆ ಕಳೆದ ವರ್ಷದಿಂದ ಶಿಕ್ಷಣನೇ ಅವರಿಗೆ ಸಿಕ್ಕಿಲ್ಲ. ಇದೆಲ್ಲ ನೋಡಿದಾಗ ಎಲ್ಲ ಒಂದ್ ಕಡೆ ತುಂಬಾ ಬೇಜಾರಾಗ್ತಾ ಹೋಗ್ತದೆ. ನಮಗೆ ಈ ಸ್ವಾತಂತ್ರ್ಯ ದಿನಾಚರಣೆ ನೋಡಿ, ಇವತ್ತು ನಾವು ಸ್ವತಂತ್ರ ದಿನಾಚರಣೆ ಆಚರಣೆ ಮಾಡೋದಕ್ಕೂ ನಮಗೆ ಫ್ರೀಡಮ್ ಇಲ್ಲ, ಸ್ವತಂತ್ರ ಇಲ್ಲ. ನಾವು ಈಗ ಮನೆಯಲ್ಲೇ ಕೂತ್ಕೊಂಡು ಈ ಸ್ವತಂತ್ರ ದಿನಾಚರಣೆ ಆಚರಣೆ ಮಾಡ್ತಾ ಇದೀವಿ. ಕಳೆದ ವರ್ಷ ಅಲ್ಲೆಲ್ಲ ಒಂದು ಹಬ್ಬದ ವಾತಾವರಣದಲ್ಲಿ ಎಲ್ಲರೂ ಒಗ್ಗಟ್ಟಾಗಿ ಸೇರಿ ಈ ಸಂತೋಷದ ದಿನವನ್ನು ಆಚರಣೆ ಮಾಡ್ತಾ ಇದ್ವಿ. ಇವತ್ತು ಯಾವ ಪರಿಸ್ಥಿತಿಗೆ ಬಂದಿದೆ ನೋಡಿ, ಈ ಕೊರೋನಾ ಮಹಾಮಾರಿ ನಮ್ಮನ್ನು ಯಾವ ಪರಿಸ್ಥಿತಿಗೆ ತಳ್ಳಿದೆ ಅನ್ನೋದಕ್ಕೆ ಇದೊಂದು ಉದಾಹರಣೆ ಅನಿಸುತ್ತೆ. ಏನು ಕೆಲವು ದಿನಗಳಲ್ಲಿ ಇದನ್ನು ನಾವು ಈ ಸಮಸ್ಯೆನ ಮೆಟ್ಟು ನಿಲ್ಲುವನ್ನ ಒಂದು ಹಂತಕ್ಕೆ ಬಂದು ನಿಂತಿದ್ದೀವಿ. ಇನ್ನೊಂದು ವಿಷಯ ಏನು ಅಂತ ಅಂದ್ರೆ, ನಿಮ್ಮೆಲ್ಲರಿಗೂ ಸಂತೋಷ ಆಗ್ಬೋದು ಅನ್ಕೊಂಡಿದ್ದೀನಿ. ನಮ್ಮ ವಿದ್ಯಾರ್ಥಿನಿಯರಿಗೆ ಸರ್ಕಾರ ಚಿಂತನೆ ಮಾಡ್ದಂಗೆ ಈ ತಿಂಗಳು 23ರಿಂದ ಸ್ಕೂಲ್ ಸ್ಟಾರ್ಟ್ ಆಗ್ಬಹುದು. ಸರ್ಕಾರ ಚಿಂತನೆ ಮಾಡ್ತಾ ಇದೆ. ಹಾಗೆ ಮುಂದಿನ ತಿಂಗಳು ಮೊದಲನೇ ವಾರದಿಂದ 1 to 8 ಸ್ಟಾರ್ಟ್ ಮಾಡೋ ಒಂದು ಚಿಂತನೆಯಲ್ಲಿದೆ. ಎಲ್ಲರಿಗೂ ಸಂತೋಷ ಆಗಿದೆ ಅನ್ಕೊಂಡಿದ್ದೀನಿ. ಈ ಸಂತೋಷದ ದಿನದೊಂದು ಈ ಸಂತೋಷದ ವಿಷಯನ ನಾನು ನಿಮ್ಮ ಗಮನಕ್ಕೆ ತರ್ತಾ ಇದ್ದೀನಿ. ಸ್ವತಂತ್ರ ಸಿಕ್ಕಿ ನಮಗೆ 75 ವರ್ಷ ಆದ್ರೂ ನಾವು ಹಲವಾರು ಸಮಸ್ಯೆಗಳನ್ನ ನಾವು ಫೇಸ್ ಮಾಡ್ಕೊಂಡು ಬಂದಿದ್ದೀವಿ. ಹಲವಾರು ಸಾಧಕರು ಹಲವಾರು ಕ್ಷೇತ್ರದಲ್ಲಿ ಅವರ ಸಾಧನೆಗಳನ್ನ ಮಾಡಿ ನಮ್ಮ ದೇಶದ ಹಿರಿಮೆಯನ್ನು ಅಂತಾರಾಷ್ಟ್ರೀಯ ಮಟ್ಟದಲ್ಲಿ ಬೆಳಗಿದ್ದಾರೆ. ಸ್ವತಂತ್ರಕ್ಕೋಸ್ಕರ ಹಲವಾರು ಮಹನೀಯರು ತಮ್ಮ ಪ್ರಾಣವನ್ನು ತ್ಯಾಗ ಮಾಡಿದ್ದಾರೆ. ಅವರ ತ್ಯಾಗದ ಫಲವಾಗಿ ನಾವು ಇವತ್ತು ಸ್ವತಂತ್ರ ಭಾರತದಲ್ಲಿ ಇದ್ದೀವಿ. ಅಂದ್ರೆ ದೇಶ ಕಟ್ಟೋದು ಅಂತ, ದೇಶ ಕಾಯೋದು ಅಂತ ಅಂದ್ರೆ ಗಡಿಯಲ್ಲಿ ನಿಂತ್ಕೊಂಡು ಕಾಯ್ದು ನಮ್ಮ ಯೋಧರು ಕಾಯ್ತಾ ಇದ್ದಾರೆ. ಅದೇ ರೀತಿ ನಾವು ದೇಶದ ಒಳಗಡೆ ನಮ್ಮ ಪಾತ್ರನೂ ಹೆಚ್ಚಿರುತ್ತೆ. ದೇಶ ಕಟ್ಟೋದ್ರ ಬಗ್ಗೆ ನಮ್ಮ ಪಾತ್ರನೂ ಹೆಚ್ಚಿರ್ತದೆ. ಹಲವಾರು ಮಹನೀಯರು ಅವರ ಕ್ಷೇತ್ರದಲ್ಲಿ ತುಂಬಾ ಸಾಧನೆಗಳನ್ನು ಮಾಡಿದ್ದಾರೆ. ಹಾಗೆ ನೀವು ಅಷ್ಟೇನೆ. ಈಗ ಇಂದಿನ ಮಕ್ಕಳೇ ಮುಂದಿನ ನಾಯಕರು. ಮುಂದೆ ನೀವು ಒಂದು ಒಳ್ಳೆ ಸ್ಥಾನಕ್ಕೆ ಹೋದಾಗ ಅಲ್ಲಿ ನೀವು ಯಾವುದೇ ಸ್ಥಾನದಲ್ಲಿರಲಿ, ಆ ಸ್ಥಾನದಲ್ಲಿದ್ದಾಗ ನೀವು ನಿಮ್ಮ ಸಾಧನೆಗಳನ್ನ ಮಾಡಬೇಕಾಗ್ತದೆ, ಅಚೀವ್ ಮಾಡಬೇಕಾಗ್ತದೆ. ನಿಮ್ಮ ಕ್ಷೇತ್ರದಲ್ಲಿ ಹೆಚ್ಚು ಸಾಧನೆಗಳನ್ನ ಮಾಡಿ ಈ ದೇಶಕ್ಕೆ ಹೆಮ್ಮೆ ತರಬೇಕು ಅಂತ ಈ ಮೂಲಕ ತಮ್ಮನ್ನೆಲ್ಲ ಕೇಳ್ಕೊಳ್ತಾ, ಎಲ್ಲ ವಿದ್ಯಾರ್ಥಿಗಳು, ವಿದ್ಯಾರ್ಥಿನಿಯರು ಓದೋದ್ರ ಕಡೆ ಹೆಚ್ಚು ಕಾನ್ಸಂಟ್ರೇಷನ್ಸ್ ಮಾಡಿಕೊಟ್ಟು ಹೆಚ್ಚು ಹೆಚ್ಚು ಸಾಧನೆಗಳನ್ನ ಮಾಡಲಿ ಅಂತ ಈ ಸಂದರ್ಭದಲ್ಲಿ ಹೇಳ್ತಾ, ಮತ್ತೊಮ್ಮೆ ತಮಗೆಲ್ಲರಿಗೂ ಸ್ವತಂತ್ರ ದಿನಾಚರಣೆಯ ಶುಭಾಶಯಗಳು.
Thank you, sir. Now, I request our Honorable Principal to address the viewers and to speak a few words. Good morning to all. At the outset, I wish you all a very happy Independence Day. We are all assembled here today to celebrate the auspicious occasion of 75th Independence Day. It was on this day in 1947 we have got independence. We all are fortunate that our forefathers have fought for us and gave a peaceful land to live. We should not forget the sacrifices done by them, and it is our duty today to contribute towards nation building. If you read about the freedom fight, we can understand the leaders' struggle, whatever they have gone through. They were humiliated, they were ill-treated, they were punished and even jailed too. But they did not give up at any stage until they got independence. The lesson learned is whatever difficulties we may face in our path of goal, we should not give up. ಎಷ್ಟೇ ಕಷ್ಟ ಬಂದರೂ ನಾವು ನಮ್ಮ ಕರ್ತವ್ಯವನ್ನು ಬಿಡಬಾರ್ದು. ಅಂದರೆ ಮಕ್ಕಳ ಕರ್ತವ್ಯ ಏನೀಗ? ನಿಮ್ಮಲ್ಲಿ ಎಷ್ಟೋ ತಂದೆ ತಾಯಿಗಳು ನಿಮ್ಮನ್ನು ಕಷ್ಟಪಟ್ಟು ಶಾಲೆಗೆ ಕಳಿಸ್ತಾ ಇದ್ದಾರೆ. ಅವರು ನಿಮ್ಮನ್ನು ಏತಕ್ಕಾಗಿ ಇಷ್ಟೊಂದು ಕಷ್ಟಪಟ್ಟು ಶಾಲೆಗೆ ಕಳಿಸ್ತಾ ಇದ್ದಾರೆ ಅಂತ ಅರ್ಥ ಮಾಡಿಕೊಂಡು ನೀವು ನಿಮ್ಮ ಕರ್ತವ್ಯವನ್ನು ಮಾಡಬೇಕು. That is what is students' duty. Now we all are going through a real tough time. When COVID-19, that is coronavirus, struck us, the normal life was halted and people didn't know what to do. But our technology took off. Now time has come that we have to focus on online education. We are entering into an era where technology is taking a lead, that is virtual world. Education is going to be digital hereafter. Hence, we all have to concentrate and improve on our technology. Now, education. What is education? When we talk of education today, it is not only studies, it is the overall development of a student. By the time a child passes out of the school, he or she should be a complete person ready to face the challenges of the world. With this, we all struggle together to make this aim a success. Let me recollect the recently concluded Olympics. India got 7 medals. Whole country is so excited that we have come back from Olympics after winning the Olympic championship. 7 medals with 1 gold. Yes, I have also congratulated them. I am very happy for them. But have we all thought about or looked at our population? Look at the countries like France, Canada, Italy. They have got, each one of them have got 30, 40 medals. Why? Because we don't focus, we don't concentrate, we don't set goals. Simply at the time of Olympics when it comes, if you think that yes, we have to get gold medal or silver medal, that is not possible. Now, let me talk about independence. Today, we are celebrating Independence Day, that is independence of our country. Are we really independent? I feel no. Take for example a hostel in a college. There will be boys hostel, there will be girls hostel. But if you see there will be different timings for the boys and girls. The boys can come back till 8 o'clock, but the girls have to come back by 6 o'clock. Then where is the independence there? If a girl has to step out
at about 6 o'clock, she has to be accompanied by somebody else. The day a single girl or a single lady can walk past the streets of our villages or city at midnight 12 fearlessly, we call it as independence. So you all have to work towards getting that day. I can assure you, we at Vivekananda are together with you towards this aim of bringing you all or getting or helping you to develop yourself. Now, you as the future citizens should try to eradicate all the evils in the society. For that, you can get the help of teachers, elders, parents, anyone. So, before I come to an end, I would like to quote here Bernard Shaw. He said, "Man has learned to fly like a bird, man has learned to swim like a fish, but man has not learned to live like a good human being." Means, ಮನುಷ್ಯ ಹಕ್ಕಿಯ ಹಾಗೆ ಹಾರಲು ಕಲಿತ, ಮೀನಿನ ಹಾಗೆ ಈಜಲು ಕಲಿತ, ಆದರೆ ಒಬ್ಬ ಯೋಗ್ಯ ಮನುಷ್ಯನಾಗಿ ಬದುಕಲು ಕಲಿತಿಲ್ಲ ಎಂದು. What we expect from our students? Now one more quote, DVG ಅವರ ಮಂಕುತಿಮ್ಮನ ಕಗ್ಗ ದಿಂದ ಒಂದು ಪಂಕ್ತಿ. ಹುಲ್ಲಾಗು ಬೆಟ್ಟದಡಿ ಮನೆಗೆ ಮಲ್ಲಿಗೆಯಾಗು, ಕಲ್ಲಾಗು ಕಷ್ಟಗಳ ವಿಧಿಮಳೆಯ ಸುರಿಯೇ, ಬೆಲ್ಲ ಸಕ್ಕರೆಯಾಗು ದೀನ ದುರ್ಬಲರಿಂಗೆ, ಎಲ್ಲರೊಳಗೊಂದಾಗು ಮಂಕುತಿಮ್ಮ. This is what we all expect our students to be in the days to come. At the end, I would like to thank all the teachers led by our Vice Principal, Mr. Prashant, the students who have been coming to participate for their contributions. Once again, wishing each one of you a happy Independence Day. Jai Hind. Thank you, sir, for your insights. The heartbeats have gone up and everybody is eager to sink into depth of music, dance and pleasure. Now we have a spectrum of cultural program prepared under the stewardship of our teachers. While writing the Natya Shastra, Bharata Muni might not have thought that Bhava and Rasa of his writing will last for a millennia. Our next performance is a contribution to his legacy. Now I welcome Disha K of class 9th to perform a classical dance. तस्मै श्री गुरवे नमः। गणनायकाय गणदैवताय गणाधिपाय
lovely performance. I would like to welcome Mehboob sir, our dear Hindi teacher, to the podium to share his few views on India's independence. Please welcome him with a huge round of applause. आदरणीय मुख्य अतिथि, प्रधान अध्यापक महोदय, शिक्षक, शिक्षकगण, प्यारे बच्चे और पोषक बंधुओं को 75वां स्वतंत्र दिवस की शुभकामनाएं। जैसे कि आपको याद है कि हमारा देश 15 अगस्त 1947 को आज़ादी प्राप्त की थी। तो आज़ादी प्राप्त की है तो उससे पहले अंग्रेजी शासन थी, क्योंकि भारत देश हमारा था मगर शासन हमारा नहीं थी। भारत देश हमारा था, अधिकार हमारी नहीं थी। भारत देश हमारा था, शिक्षण हमारी नहीं थी। इस कितने दिन तक हमारी क्रांतिकारियों ने कितने दिन तक इस डर को सहन कर सकते हैं। तन मन धन सब हमारा था मगर हमारा अधिकार हमारी नहीं थी। तो कहते हैं ना, पाप का घड़ा एक ना एक दिन फूटना ही पड़ता है। कितने दिन तक सहन कर सकते हैं। इस आज़ादी की लड़ाई में कितनी लोगों की मौत हो चुकी है। इस आज़ादी की लड़ाई में कितनी लोगों की, कितनी माताओं की सुहाग मिट गई है। इस लड़ाई की आज़ाद में कितनी माताओं के बच्चे अनाथ हो चुके हैं। कई लोग हाथ गवा चुके हैं, कई लोग पैर गवा चुके हैं। यही है आज़ादी। ये आज़ाद पाने के लिए तो आप पता है कितने क्रांतिकारियों ने जान दे चुके हैं। कहते हैं कि मैंने कहा कि पाप का घड़ा एक ना एक दिन फूटना ही पड़ता है। ऐसे ही हुई है। भारत माता की गोदी में अनेक ऐसे वीर भक्तों ने प्रकट हुए, जिन्होंने भगत सिंह, राजगुरु, सुखदेव, चंद्रशेखर आजाद, वीर सावरकर, महात्मा गांधी जी, रानी अब्बक्का, टिप्पू सुल्तान, रानी चन्नम्मा, संगोली रायण्णा, जिन महान योद्धाओं ने हमारे देश में पैदा हुए, इनकी क्रांतिकारी जब तक हुई, आजादी मिले तक भी उन्होंने अपनी क्रांतिकारी को नहीं छोड़ पाए। तो आजादी तो पाए हैं, किस तरह? एक पक्षी आजादी से ऐसी उड़ रही है, जिसी तरह हम भी पंछी की तरह उड़ रहे हैं। तो जिस दिन वीर सावरकर से लेकर महात्मा गांधी जी तक आजादी के दिन के बारे में, आजादी के बारे में लड़ाई हुई थी, वही है आजादी। मगर आजादी नहीं है, आज आजादी नहीं है। क्यों? क्योंकि जो युवक सेना में भर्ती होकर देश की सेवा करना चाहते थे, वो आज उस युवकों ने पबजी जैसे गेमों में डूबे हुए हैं, शराब में भिगे हुए हैं। यही नजर आ रही है। तो कैसे होगी हमारी राष्ट्र निर्माण? कैसे होगी राष्ट्र निर्माण? कहीं कहते हैं, कहीं लोग कहते हैं कि हिंदू खतरे में हैं, कहीं लोग कहते हैं कि मुसलमान खतरे में हैं, कहीं लोग कहते हैं कि ईसाई खतरे में हैं, कहीं लोग कहते हैं सिख खतरे में हैं। अरे भाइयों, आपकी धर्म की चश्मा उतार कर देखो। अरे भाइयों, अपनी धर्म की चश्मा उतार कर देखो। पूरी भारत, पूरी हिंदुस्तान खतरे में है। यही है। तो इसलिए हम राष्ट्र निर्माण करना है। जिस युवकों पर देश राष्ट्र निर्माण की जिम्मेदारी है, तो वही युवक अपनी धर्म श्रेष्ठ मानकर दूसरे धर्म पर अवहेलना करते फिर रहे हैं, तो कब होगी राष्ट्र निर्माण, देशभक्ति? जिस युवकों ने महिलाओं की रक्षा करना चाहते थे, वही युवक आज अत्याचार में शामिल हो रहे हैं। कैसी होगी राष्ट्र निर्माण? तो राष्ट्र निर्माण ऐसी होगी जब तक हम धर्म अधर्म, ऊंचा नीचा, पवित्र अपवित्र, काला सफेद जब तक मिटा देते हैं, तब तक हम राष्ट्र निर्माण नहीं कर पाते। तो इसलिए आज युवक सेना में भर्ती होने की जगह आतंकवाद में भर्ती हो रहे हैं।
तो कैसे होगी राष्ट्र निर्माण? तो मेरी कहने की ये बात है कि राष्ट्र निर्माण ऐसी होगी, एक वैद्य जी एक गरीब बीमारी को जब तक उचित इलाज कर ना पाता तब तक हम राष्ट्र निर्माण नहीं कर सकते। यही राष्ट्र निर्माण तभी होगी, एक वैद्य उचित इलाज करने से राष्ट्र निर्माण होगी। एक पत्रकार ईमानदारी से काम करने से राष्ट्र निर्माण होगी। एक शिक्षक अपनी छात्रों को ईमानदारी से पाठ पढ़ाने से एक राष्ट्र निर्माण होगी। जिन माताओं पिताओं अपनी बच्चों को अंग्रेजी सिखाने की लालच में पड़ गए हैं, अगर उन लोगों ने अंग्रेजी सिखाने की लालच में पढ़ने से उसी ए फॉर एप्पल, बी फॉर बॉल, सी फॉर कैट, डी फॉर डॉग, जेड फॉर जिब्रा ये सिखाने की जगह, ये पढ़ाने की जगह ए फॉर अब्बक्का, बी फॉर भगत सिंह, सी फॉर चंद्रशेखर आजाद, डी फॉर दामोदर सावरकर, जेड फॉर जहनम बेगम इनके नाम सिखाए देते तो आज एटलीस्ट 26 क्रांतिकारियों के नाम तो बच्चों के मुंह में रहते थे। आज पूछिए युवकों को क्रांतिकारी कौन थे, आजाद कैसे मिली है, ये पूछने से कोई नहीं बताते। अगर बता सकते हैं महात्मा गांधी जी, महात्मा गांधी, क्योंकि आज के युवकों को सिर्फ महात्मा गांधी जी याद है। तो महात्मा गांधी से पहले कई लोगों ने अपनी जान गंवा चुके हैं, उनकी याद नहीं है। तो ओ मेरे पोषक बंधुओं, ओ मेरे देशवासियों, मैं ये पूछना चाहता हूँ कि तुम्हारी बच्चों को देशभक्ति की शिक्षा दीजिए। ये अंग्रेजी की भाषा की लालच में मत पड़िए। देशभक्ति एक इम्पॉर्टेंट होती है जिंदगी में। तो इसलिए ना जियो धर्म के नाम पर, ना मरो धर्म के नाम पर, ना जियो धर्म के नाम पर, ना मरो धर्म के नाम पर। इंसानियत ही हमारी धर्म है, इंसानियत ही हमारी धर्म है। बस जियो वतन के लिए, बस जियो वतन के नाम पर। तो मुझे इस मंच पर दो बात कहने के लिए अवकाश दिए हुए सभी को धन्यवाद कहते ही, और हमारे देश में कई क्रांतिकारियों सेना ने अपने प्राण को बलिदान किए, उनको श्रद्धांजलि प्राप्त करते हुए मेरी दो बातों को समाप्त करता हूँ। जय हिंद, जय भारत माता, बोलो भारत माता के जय। Thank you, sir, for filling our hearts with zeal and telling us what freedom should really mean. Here comes a dance performance. Now let's welcome Haran and team for their performance. पम पम पम, ये देश है वीर जवानों का, बेलों का, मस्तानों का, इस देश का यारो, इस देश का यारो क्या कहना, ये देश है दुनिया का गहना। पम पम पम, मेरा जूता है जापानी, ये पतलून इंग्लिस्तानी, सर पे लाल टोपी रूसी, फिर भी दिल है हिंदुस्तानी। मेरा जूता है जापानी, ये पतलून इंग्लिस्तानी, सर पे लाल टोपी रूसी, फिर भी दिल है हिंदुस्तानी। पम पम पम, हर करम अपना करेंगे ऐ वतन तेरे लिए, मेरे दिया है जान भी देंगे ऐ वतन तेरे लिए। पम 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 पम। आजा आजा जिंदू शामियाने के तले, आजा जरी वाले नीले आसमान के तले। जय हो चक दे इंडिया, चक दे इंडिया। वंदे मातरम, वंदे मातरम, वंदे मातरम, वंदे मातरम। सुजलाम सुफलाम मलयज शीतलाम, सस्य श्यामला मातरम। वंदे मातरम, वंदे मातरम, वंदे मातरम, वंदे मातरम, वंदे मातरम। ये दुनिया एक दुल्हन, ये दुनिया एक दुल्हन, दुल्हन के माथे की बिंदिया। ये मेरा इंडिया, ये मेरा इंडिया, I love my India, ये मेरा इंडिया।
समझ सको तो समझो दिल भर जानी, जितना भी तुम समझोगे उतनी होगी हैरानी। फिर भी दिल है हिंदुस्तानी, फिर भी दिल है हिंदुस्तानी, फिर भी दिल है हिंदुस्तानी, फिर भी दिल है हिंदुस्तानी। मेरा रंग दे मेरा रंग दे बसंती चोला माए रंग दे, मेरा रंग दे बसंती चोला माए रंग दे, मेरा रंग दे बसंती चोला रंग दे, रंग दे रंग दे बसंती चोला माए रंग दे। माँ तुझे सलाम, अम्मा तुझे सलाम, वंदे Awesome. Incredible. The dances really held everyone captive. India has been progressing in every area that you can name today. They are shining in the field of art, culture, sports, and also science and technology. Here we have Arjun Jagdish of class 10th to throw some light on the theme of science and technology in development of India. Good morning everyone. I am Arjun Jagdish of class 10th Ambedkar. Respected dignitaries, teachers and my dear friends, I would like to wish a happy 75th Independence Day everyone. The independence that we have today is at a cost of sacrifice of great freedom fighters. From then, India has been a developing country. Paying tribute to our freedom fighters can be in the form of contribution that we give towards the development of our country so as to make it a developed one. Development is required in every individual to every nation, and for development to happen, science and technology go hand in hand. Basically, science is known as study of knowledge, which is made into a system and it depends on analyzing and understanding facts. Technology is basically the application of this scientific knowledge. For any successful economy, particularly in today's quest for knowledge-based economies, engineering, science and technology are very essential. If nations do not implement science and technology, then the chances of getting themselves developed will be minimal and they can be even rated as undeveloped. Science and technology are associated with modernity in all means, and they are essential tools for rapid development. Modernity in every aspect of life is the greatest example of implementation of science and technology. With the introduction of new gadgets in every walk of life, life has become simple. It is only possible because of implementing science and technology together. Without having modern equipments, be it in any sector, be it in medicines, infrastructure, aviation, information technology or any other field, the advancement we have today would not be possible without science and technology. One of the oldest civilizations of the world, the Indian civilization, has a strong tradition of science and technology. Ancient India was a land of scholars and scientists. Research has shown that from making steel in the world to teaching the world to count, India has actively participated in contributing science and technology to the world. Many theories and techniques used by Indians have created and strengthened the fundamentals of modern science and technology. While some of these groundbreaking contributions are acknowledged, but some still are unknown to most. This list includes many contributions made by India to the world, such as the atomic theory, the idea of zero, plastic surgery, the decimal system, and many more. Coming to the 21st century, India ranks third in terms of most attractive investment destination for technology transactions globally.
which definitely infers that scientific realm in India has progressed a lot. In 21st century, India has found its place among top countries in the world in scientific research. For instance, in space exploration with its moon missions and Polar Satellites Launch Vehicle PSLV, India has climbed up in top 5 nations for space research globally. COVID-19 pandemic has revealed the importance of science and technology for the well-being of global population. And advances in this field are not only necessary to recover from them, but also to face other global challenges such as poverty, inequality, and climate change. Also, students received lectures from their homes with the comfort of their homes using modern technology. Uses of technology are many. India is progressively marching towards becoming a leader in industrialization and technological development. This is only possible by providing our youth with all possible facilities for their research thirst and support and motivate them, as the future of our country is in their hands. Thank you. To show our deep devotion and attachment towards our homeland, here comes a patriotic song. I welcome Hemlata ma'am, our dear Kannada teacher, for a solo song. ನನ್ನ ದೇಶ ನನ್ನ ಉಸಿರು ನನ್ನ ಪ್ರಾಣ ಭಾರತ ಶಾಂತಿ ಸಹಬಾಳ್ವೆ ವಿಶ್ವಕ್ಕೆಲ್ಲ ಸಾರತ ನನ್ನ ದೇಶ ನನ್ನ ಉಸಿರು ನನ್ನ ಪ್ರಾಣ ಭಾರತ ಶಾಂತಿ ಸಹಬಾಳ್ವೆ ವಿಶ್ವಕ್ಕೆಲ್ಲ ಸಾರತ ಇಲ್ಲಿ ಒಮ್ಮೆ ಜನ್ಮ ತಾಳಲು ಪುಣ್ಯವೋ ಧನ್ಯವೋ ಇಲ್ಲಿ ಒಮ್ಮೆ ಜನ್ಮ ತಾಳಲು ಪುಣ್ಯವೋ ಧನ್ಯವೋ ಭಾರತ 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 ಎನ್ನಲು ಜೀವನ ಸಾರ್ಥಕ ಭಾರತ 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 ಎನ್ನಲು ಜೀವನ ಸಾರ್ಥಕ ನನ್ನ ದೇಶ ನನ್ನ ಉಸಿರು ನನ್ನ ಪ್ರಾಣ ಭಾರತ ಶಾಂತಿ ಸಹಬಾಳ್ವೆ ವಿಶ್ವಕ್ಕೆಲ್ಲ ಸಾರತ ನಾನು ಭಾರತೀಯನೆಂದು ಗರ್ವದಿಂದ ಹೇಳು ನೀ 10 ಹಲವು ಧರ್ಮವ ಒಂದೇ ಎಂದು ಕಾಣುವ ಪುಣ್ಯ ಭೂಮಿ ನನ್ನ ದೇಶ ಭುವಿಯ ಸ್ವರ್ಗವು ಭುವಿಯ ಸ್ವರ್ಗವು ಇಲ್ಲಿ ಒಮ್ಮೆ ಜನ್ಮ ತಾಳಲು ಪುಣ್ಯವೋ ಧನ್ಯವೋ ಹೇಳು ನೀನು ಹೆಮ್ಮೆಯಿಂದ ಹಾಡುತ್ತಾ ವಿಶ್ವಕ್ಕೆ ಗುರುವು ನನ್ನ ಭಾರತ ಹೇಳು ನೀನು ಹೆಮ್ಮೆಯಿಂದ ಹಾಡುತ್ತಾ ವಿಶ್ವಕ್ಕೆ ಗುರುವು ನನ್ನ ಭಾರತ ನನ್ನ ದೇಶ ನನ್ನ ಉಸಿರು ನನ್ನ ಪ್ರಾಣ ಭಾರತ ಶಾಂತಿ ಸಹಬಾಳ್ವೆ ವಿಶ್ವಕ್ಕೆಲ್ಲ ಸಾರುತ್ತ ಇಲ್ಲಿ ಒಮ್ಮೆ ಜನ್ಮ ತಾಳಲು ಪುಣ್ಯವೋ ಧನ್ಯವೋ ಭಾರತ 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 ಎನ್ನಲು ಜೀವನ ಸಾರ್ಥಕ ಭಾರತ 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 ಎನ್ನಲು ಜೀವನ ಸಾರ್ಥಕ. Thank you, Hemlata ma'am. We have energetic performance by Punya and team of class 10. सुनो गौर से दुनिया वालों, बुरी नजर ना हम पे डालो, चाहे जितना जोर लगा लो, सबसे आगे होंगे हिंदुस्तान. सुनो गौर से दुनिया वालों, बुरी नजर ना हम पे डालो, चाहे जितना जोर लगा लो, सबसे आगे होंगे हिंदुस्तान. हमने कहा है तुम भी कहो, हमने कहा है जो तुम भी कहो. सुनो गौर से दुनिया वालों, बुरी नजर ना हम पे डालो, चाहे जितना
हाय कुछ करिए, कुछ करिए, बस बस बड़ा बोले अब कुछ करिए। ओ कोई तो चल जिद फड़िए, तू बेतरिए या मरिए, हाय कोई तो चल जिद फड़िए, तू बेतरिए या मरिए। चक दे हो चक दे इंडिया, चक दे हो चक दे इंडिया, चक दे हो चक दे इंडिया, चक दे हो चक दे इंडिया। ಸಾಧನೆ ತೋರಿದ ನಿಮಗೆಲ್ಲ ಸಾವಿರ ಸಾವಿರ ಚಪ್ಪಾಳೆ, ನಾಡಿನ ಕೀರ್ತಿಯ ಬೆಳಗಿಸಿದ ನಿಮಗಿದು ಹೆಮ್ಮೆಯ ಚಪ್ಪಾಳೆ, ಚಪ್ಪಾಳೆ ಚಪ್ಪಾಳೆ. ದೇಶವಾಳಿದ ನಾಯಕರೇ ನಿಮಗಿದು ಗೌರವ ಚಪ್ಪಾಳೆ, ನಾದದ ಸುಳೆಯನ್ನು ಹರಿಸಿರುವ ನಾಯಕರೇ ಇದು ಚಪ್ಪಾಳೆ, ಧೈರ್ಯ ಶೌರ್ಯವ ಮೆರೆದಿರುವ ವೀರ ವನಿತೆಯರ ಚಪ್ಪಾಳೆ, ಚಪ್ಪಾಳೆ ಚಪ್ಪಾಳೆ. சிங்கப்பெண்ணே சிங்கப்பெண்ணே ஆணினமே உன்னை வணங்குமே, நன்றி கடன் தீர்ப்பதற்கே கருவிலே உன்னை ஏந்துமே. ஒரு முறை தலைகுனி உன் பற்றி சிங்க முகம் அவன் பார்ப்பதற்கு மட்டுமே. ஏறு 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 நெஞ்சில் வலிமை கொண்டு ஏறு, உன்னை பெண் என்று கேலி செய்த கூட்டம் ஒரு நாள் உன்னை வணங்கிடும் உயர்ந்து நில்லு. அன்னை தங்கை மனைவி என்று நீ நடித்த வியர்வை உங்கள் பாதைக்குள் பற்றும் அந்த தீயை அணைக்கும், நீ பயமின்றி துணிந்து செல்ல. तेरी मिट्टी में मिल जावा, गुल बन के मैं खिल जावा, इतनी सी है दिल की आरज़ू। तेरी नदियों में बह जावा, तेरे खेतों में लहरावा, इतनी सी है दिल की आरज़ू। Thank you. That was indeed a lovely performance. It is important to know the significance of a marked day in history. Today is one such day, and we have Pooja of class 10th to deliver a speech. Good morning everyone. I am Pooja from class 10th. Today I am here to talk few words about Independence Day. First of all, I would like to wish you all happy Independence Day. Today we all are here to acknowledge our privilege of being born in a free India and celebrate the 75th Independence Day of our country. We need to ask those born before 1947 to know the pangs of anguish of being enslaved under the colonial rule. For every Indian those days, it was indeed Herculean task to fight against those controlling colonizers, the British. Those difficult times and struggles must not be allowed to fade away from our memories. Hence, every Independence Day, we not only celebrate our freedom, but we also pay tribute to the ones who fought for it, to the ones who held a vision for our country, and to the ones who sacrificed themselves for the same. We celebrate Independence Day every year on 15 August as a national holiday in India to commemorate the independence of the nation from the British rule on 15 August 1947. This was the day on which the provisions of the Indian Independence Act of 1947 came into effect, which transferred legislative sovereignty to the Indian Constituent Assembly. Independence corresponded with India's partition, wherein British India had been divided into the dominions of India and Pakistan along religious lines. The idea of being an independent nation where sovereign power lies with us to determine our future places a huge responsibility on our shoulders. The significance of its beautiful story is that this nation has gained from the world for the democratic road chosen by it. We can proudly say that
India has never invaded any country in its 10,000 years of history. On this occasion, our thoughts first turn to Mahatma Gandhi, the man behind our struggle for freedom and the martyrs who made the supreme sacrifice for our country's liberty. We are also reminded of the relentless struggle of our great patriots who liberated our motherland from colonial rule. Gandhiji was seeking liberty from both foreign rule and the indigenous social chains that had long incarcerated our society. Every other Indian was guided on a path of self-belief and hope for a better future. Democracy gives us the right to live freely as proud citizens of a country. Today, we are fortunate to live in one due to the vision and sacrifice of our freedom fighters. There is a big celebration each year in New Delhi at Rajpath where the national anthem is sung after the Prime Minister hoists the flag. Also, a salute is given to the national flag by firing 21 guns with the national anthem, and flowers are also showered via helicopter. All the forces take part in parades. In the end, we cannot merely say that 15th August is solely about freedom. This day is a plethora of emotions. It reminds us of the pain of being enslaved, of the strength in unity. It defines sacrifice. It gives us an example that some wars can be won with non-violence, and of all the things, it makes us value and cherish the freedom we have today. It is our responsibility as proud Indians of this country to sincerely perform our duty and progress together for the growth and development of our country. Keeping the sacrifices of our ancestors in mind, we should take an oath to carve a better future for our motherland. Thank you. Thank you, Pooja. Just like how stars make the night sky shine, an energetic dance adds color to any event. Here we have Charita and team. हाँ मारे या कोई मारे ना, यहाँ अपनी भी थोड़ी अदा थोड़ा अंदाज है। ऐसे हैं चाहे वैसे हैं, अरे जो भी हैं जैसे हैं, खुद पे हमें नाज है। जाने ना हमको ये ज़माना, चाहो तो हमको आसमाना। यार बाज हम जान साज हम इश्क बाज दिल वाले, कहते हैं हमको प्यार से इंडिया वाले, छू लेते दिल के तार से इंडिया वाले, हर चीज जीत ले हार से इंडिया वाले, दुश्मन के छक्के छुड़ा दे हम इंडिया वाले, दुश्मन के छक्के छुड़ा दे हम इंडिया वाले। है मेरी ज़मीं अफसोस नहीं, जो तेरे लिए 100 दर्द सहे, महफूज रहे तेरी आन सदा, चाहे जान मेरी ये रहे ना रहे। मेरी ज़मीं महबूब मेरी, मेरी नस नस में तेरा इश्क बहे, फीका ना पड़े कभी रंग तेरा, जिस्मों से निकल के खून कहे। तेरी मिट्टी में मिल जावा गुल बन के, मैं खिल जावा, इतनी सी है दिल की आरज़ू। तेरी नदियों में बह जावा, तेरे खेतों में लहरावा, इतनी सी है दिल की आरज़ू। Thank you, Charita and team. Kids are more creative than the grown-ups. Our cuties of kindergarten are here with fancy dress. Now let's welcome our tiny thoughts with a huge round of applause. ಕೋಟೆ ಮೇಲು ಆರುತ್ತಿದೆ ನಮ್ಮ ದೇಶದ ಬಾವುಟ, ಮೂರು ಬಣ್ಣಗಳಿಂದ ನಲಿದಾಡುವ ಬಾವುಟ, ಶಾಂತಿ ಪ್ರಗತಿಗಳನ್ನ ಸಾರುವ ಬಾವುಟ,
about a child. Hi, good morning. My name is Karunya. I am a UKG student. Today I am addressed as Kittur Rani Chennamma. Rani Chennamma was the queen of Kittur. She is a woman who fought against the British. Now I will deliver one bell. Kappa kodabekku kappa. Nimage akki kodabekku kappa. Moda male surustade. Bhoomi bele ಬೆಳೆಯುತ್ತದೆ. ನಿಮಗೆ ಅಕ್ಕಿ ಕೊಡಬೇಕು ಕಪ್ಪ. ನೀವು ನಮ್ಮ ಬಂಧು ಮಿತ್ರರೇ, ಅಣ್ಣ ತಮ್ಮಂದಿರೇ, ನೆಂಟರೇ, ನಿಮಗೆ ಅಕ್ಕಿ ಕೊಡಬೇಕು ಕಪ್ಪ. ಕೆಂಪು ಮೂಚೆ ಕೋತಿಗಳೇ, ನೀವು ನಮ್ಮ ದೇಶಪುತ್ರಿಕರೇ. ಆರಾಮಾದ ಜೈ ಹಿಂದ್. My name is S.M. Galap. I am a UKG student. Today I am the Sudhaswata Gandhiji. He was born in Pomanda. His father's name is Kamachandra Gandhiji. His mother's name is Putlibai. He fought for freedom to our country. He emulated Narvanas and Toto. The people called him as Father of Nation. Hi, good morning everyone. I am Ronit, the BM UKG student. Today topic Pandit Jawaharlal Nehru. Pandit Jawaharlal Nehru was born on 14 November 1889 in Allahabad. His father name is Pandit Motilal Nehru. His mother name is Sarupa Rani. He is the freedom fighter, first Prime Minister of India. Nehru's birthday celebrated as Children's Day. Nehru wrote a book, Discovery of India. Nehru died on 27th May 1964. Jai Jai Chachaji, Bharat Mata ki Jai. Thank you. Hello everyone, my name is Noshini. I'm UKG student. I'm Dasudha Swami Vivekananda. My message to the youth of India is, take risk in your life. If you win, you can lead. If you lose, you can guide. Jai Hind, Bharat Mata ki Jai. Thank you, buddies. This event has been a wonderful celebration only because of the effort of people who made it happen. I thank the participants, teachers and the viewers for making this cultural program a grand success. Thank you one and all.